Hola chicas y chicas, y bienvenidos un día más a mi canal. Ustedes me pedían mucho los paquetes de Ten cuidado con el perro y pues yo pedí uno. Pero pedí uno sorpresa porque yo no voy a saber qué hay en ese paquete que ahorita vamos a abrir. Bueno, aquí está. Tiene hasta con listón y todo este paquete, miren. Y aquí dice cuidado con el perro. Sí, se escuchan muchas cositas, pero abrimos. Vean, aquí dice cuidado con el perro. Que me encantó. Oh, wow, hay muchas cosas. Empezaremos con estos ponis que vienen. Viene este y este. Son muchos, miren, son este pony me encanta por su cabello y por el color, porque mi color favorito es el morado. Miren su cola, ese pelo. Y viene también este, el Rainbow, que tiene alas. Y miren su cabello, qué lindo. Y miren su cola, como que verdecito es, como que verde. También vienen estos chiquitos que tienen su marca, que son panes, o sea, como pasteles. Y este es uno de ganchos, como de moda y así, de ropa. Ay, chicos, se me cayeron todos estos. Y aquí está. Este me gustó bien mucho por su pelo, miren. Verde y como los chinitos. Estos son los dos. Ay, chicos. Y estos son los más grandes. Los pongo aquí. Todos. Ok, esto es hora de ponerlos acá. Venga para acá. Y vean. Listo. Sí. Y también tengo estas. Me checaron. Y miren qué lindas. Este es de corazón. Y este es como una bolita. Oh my god, qué bonita. Y estoy bien calientita. Este corazón cambia de color. Cambia a plateado. Como pueden ver. Vamos a cambiar por acá. Por acá. Y vamos a cambiarlo de su color normal. Me encanta ese corazón. Como es toda la cosa. Ok. Estos me encantaron. Como es este rosa. Les voy a poner de este lado. Y ahora tienen. Oh, una bolsita. Esto viene de muy lejos, por eso tiene basurita. Polvo. Una bolsita de carita. Qué lindo. Y son de esas para que eches tu dinero aquí. Oh, pues viene muy empolvada. Como pueden ver, vean. Y como que sacas esto y se vuelve al revés. Pero necesito lavarla de aquí. Como que son ya cosas usadas que compré. Vean nomás. Vean la tierra. Le hice así. Y sí quedó limpio, pero no tan limpio. Lo voy a poner aquí. Y ahora siguen. ¡Wow! Esta monita está súper bonita. Vean.
Qué linda monita. Hola amiguitos, yo soy Clary. Vean qué hermoso. Nunca voy a perder a esta muñequita. Miren, aquí le sobró un ochito. Bueno, te voy a poner aquí junto con los ponis. Ahora vienen. Wow, estos dos labiales son muy lindos. Vean. Este me gusta, no sé qué es esto. Este sí que es, sí sé qué es. Ya. Y este también. Este sí sé qué es. Eso es labial. Vean. Lo voy a abrir. Ok. Una, dos. Y... se abre hasta ahí. Como pueden ver la rayita. Y así me puedo limpiar mis labios. Vean. Aquí me voy a acercar mi cara. Están muy lindos mis labios. Ok, se bajó. Ustedes díganme, ¿quedaron o no quedaron mis labios? Me los voy a limpiar bien. ¿Vean? Sí, ven muy lindos. Vean el color. Vean qué lindo color de brillo. Ok, ya es tiempo de cortarlo. Ahora, esto en verdad no sé qué es y no sé cómo se abre. Es como en el lado. Creo que sí sé por dónde se abre. ¡Wow! Vean, es una vaselina. Aquí este botecito lo puedo usar de bote. De basura para mis Barbies. Este ya lo quito cuando se me acabe. Vean. ¡Ah, huele súper rico! Me voy a pintar. Esto es como bálsamo. Esto en verdad está súper bonito. Me gustó mucho este. Bueno, creo que ya no quedan más sorpresas. Oh, sí, queda una. Es una cajita súper pequeña. ¡Fuera basura! Una cajita súper pequeña con un moño que tiene algo aquí. Vean. Oh, casi la abro, pero no vi que está súper linda. Vamos a abrirla. Ok, ahorita vengo, chicos. Bueno, chicos, ya sé que ahora es tiempo de abrirla. ¡Oh, qué hermosa! Vean, vean, quiero que lo vean ustedes mismos.